oleme siin veel lennujaamas. Läheme nüüd toidujärjekorda. Kingitakse tasuta toidutalong kompensatsiooniks, et üks lennuk, millega pidime liikuma hakkama, mingisuguse tehnilise põhjuse pärast ei hakka meid Egiptusesse vedama täna. Et loodame, usume, et kell 7 saame umbes startima, kuigi pidime 14.50. Nii et kõik on nüüd toidujärjekorras, kõigil kõhud tühjad. Jah, varsti saab 7 ja ei ole me veel sammugi kaugele jõudnud. Oleme ikka veel siin. Tallinn Hurgados. Südaöö saama. Oleme endiselt lennujaamas. Tegu ei ole mitte kuuma särava Egiptuse Hurgadaga ja nende hotelliimedega, vaid kus me oleme? Me oleme Nõmmel ühes hotellis. Džunglis peaaegu, aga nimi on Single. Ja kell on 5 hommikul. Ja ma ei tea, mitu korda juba see lend meil edasi on lükkunud, võib-olla mingi 6 korda, 7 korda. Ja nüüd läheb samas taktis edasi, et näis, kas jõuamegi Egiptusesse üldse. Ja siit tuleb hoopis video teil Tallinna tänavatelt. Mis siis toimub? Jälle on söömine. Enne lendu sööma veel. Jah, oleme siin seigelnud terminali alal. Oleme talonge saanud, oleme nautinud siis erinevate söögikohtade maasid, mõnusid, et kogeme seda Tom Hanksi elu. Nüüd on kõhud 5 korda täis söödud siin lennuväljakul. Lennuk varsti tõuseb. Äkki õnnestub. Usume, et järgmine ülesvõte toimub juba siis teises riigis. Ja. Et Saksa lennufirmad on alati ägedad, et pakuvad õlut, pakuvad head veini, head toitu. Jah. Et on mida teha 5 tunni jooksul siin. Süüa. No võt, jah. Kell on 3 öösel. Just jõudsime laeva, Niiluse kruiisi laeva. Ja esimene mulje on selline, 2 tuba kohe. Jah, televiisor käis. Väike toit on jäetud kile alla. Mis siin on? Krõpsud, snäkid. Ikka puuviljad. Ja. Kus siis anti kõvasti süüa. Minule vähemalt see ka veel alles. Ja, magamistuba, garderoob, maalid. Ja mis siin siis veel oli? Siin oli kuskil vist külmkapp. Siin on meil jooke veel isegi pandud. No, väga vinge. Ikkagi safe. Ja nii edasi. Ja siin on vist no need vann ja kõik okidoki. Aga meil ongi see teema nüüd, et kell 3 jõudsimegi Luxorisse, tulime siis bussiga otse Hurghada lennuväljalt ja alustame 3 tunni pärast ehk kell 6 hommikul siis tihedat kultuuriprogrammi, et külastame palju erinevaid ajaloolisi kohti Luxoris ja ka läänekaldal. Jah, nüüd tuleb natuke akusid laadida. Kell on 5.39, astusime hotellitoast välja. Ja foyees, läheme sööme kiiresti. Vaatame, mis all hommikusöögiks on ja siis on bussi minek ja ekskursioonidele. Ja nalja ei ole. No nii, läheme siis. Jaa, praegu hommikul kell 6 on nii-öelda sama soe kui siis eestlaste keskmine suvesoojus. 20 tuleb ära praegu, et ega päeval lubas kuni 35 ja nii. Et siis vaatame ja jagame elamusi.
kõnnime siis erinevate hauakambrite poole. Oleme siis Kuningatorus ja vaatame kohe, mis siis esimesena meile ette jääb. Kus me nüüd jõudsime? Ramses 4. hauakambrisse. Õige. No näed, ja järjekord see lookleb ühest otsast sinna ja teisest otsast välja ja muudku siis rahamasin töötab. Oleks vaid Vaarod seda teadnud omal ajal. Vanasti hieroglüüfidega ei olnud palju ruumi raisata, et kõik lood saaksid kirja ja ikka koridor teha vajadusel väga pikk. Vaaro hauakambri ruumini. Igal sümbolil, igal märgil on oma eesmärk, oma lugu, oma järjekord, et kõik saaks kirja õigesti ja korrektselt ega ei tohtinud eksida. Ja alati on huvitav küsimus, kas lugu oli juba ette teada, ehk kas oli ette teada, kui pikk see koridor peab olema, või lugu sai kirja jooksvalt ja koridori pikkus ka sellest tulenevalt, kuna lugu läbi sai, ka lõppes. Seda ei teagi hetkel. Hieroglüüfide mõistjaid pidavat olema maailmas väga vähe praegu, et võib-olla paari tuhande või 1000 ringis isegi ainult. Olemegi siis põhiruumis, siin on näha ka graniitkivist sarkofaag. No nii, kuidas siis olid tunded hauakambris? Ei olnud tunnet, et seal oleks keegi. Jah, et ei ole nagu just see rahu ja vaikus, mis hauakambris võiks olla. Nüüd oleme sisenemas Ramses 9. hauakambrisse. Siin siis on teenindus lõpuni alla ruumi välja, võtab telefoni käest ära, läheb, filmib sinu eest, sest keegi edasi ei saa minna ja võtab selle eest väikse ka. Ütleb, et niimoodi siis teenivad Vaarod raha tänase päevani. Rahamasin muidu töötab. Vaarodel on tänase päevani tööd küllaga. Rahvas voorib sisse ja välja. Katkematu jadana. Hauakambreid hakati tegelikult Kuningatorgu seetõttu, et need raskemini oleksid leitavad varaste poolt. Ja seetõttu oli mõttetu enam ehitada nähtavaid püramiide ja hauakambreid maa peale. Parem oli need mäe sisse ära peita, et nad kauem säiliksid puutumatutele. Ja siin oli siis mägi juba olemas ja mäe tipp kujutuski püramiid, nii et ei olnud vaja Vaarodel uut püramiidi ehitada. See nüüd on siis Ramses 3. hauakamber. Tegelikult need hieroglüüfid seintel jutustavadki Vaaro elust, õnnestumistest, tema tegemistest. Kunagi ei tohtinud halbadest asjadest kirjutada, nendele ei jäetud seintel ruumi, ainult headest asjadest. Ja see oligi tegelikult vajalik, sest nii sai Vaaro oma elu teises pooluses jätkata. Tal olid kõik teadmised, mälestused kaasa raiutud kivisse ja need kõik kandusid siis info välja edasi. No nii. Ohvriendi kohal, et usuti, et peab ohvriendi tooma, et siis sa oled justkui inimestel meeles ja kui sind ei mäletata, siis sind pole olnud ja järelikult sul pole ka hauatagust elu. Nüüd oleme siis Tutanhamoni hauakambrisse minemas. Nii, laskume Tutanhamoni hauakambrisse. On ainukene siis, mis on avastatud ennem kui keegi oli seda rüüstamas käinud, ehk leiti ja avastati ta terviklikuna kogu sisemise varanduse, haua, sarkofaagi ja kõige muuga. Hauakamber ehitati siis väga kiiresti
ja seetõttu ongi väga lihtne tegelikult algselt ei olnud mõeldud Tutankhamonile, vaid Nofretitele. Siin ongi Tutankhamon isiklikult. Jah.